Мужской монастырь Архангела Михаила Монефари находится в 64 километрах от столицы острова Родоса. Он надежно укрыт от посторонних глаз среди леса в распадке невысоких гор. К нему ведет извилистая дорога по живописнейшим местам внутреннего Родоса. Монастырская братья небольшая, около 10 человек, но постоянно проживают в Фаре 5-6 монахов. Остальные ездят с проповедью о Христе по странам Азии и Африки. Миссионерская деятельность – это одна из основных деятельностей монахов мужского монастыря Архангела Михаила. Лето 2008 года выдалось на Родосе особенно сухим и жарким. Вспыхнули страшные лесные пожары, огонь подступил и к стенам монастыря. Монахи крестным ходом с иконой Архангела Михаила обошли вокруг монастыря. Молясь Богу и Архангелу, они просили сохранить обитель от огня. Огонь дошел до границы крестного хода, но границу не пересек. Пожар бушевал еще в течение последующих суток, так и не затронув обитель. Пожар был потушен. Полгода монастырь выглядел как зеленый оазис среди выгоревшего черного леса. Сейчас, когда подъезжаешь к Фаре, монастырь утопает в зелени. Спасение от пожара в 2008 году – это одно из множества чудес, связанных с иконой Архангела Михаила. А вот и сама обитель, опоясанная каменным невысоким забором и уходящими вниз садами и зеленью. Ангельский мир – это великий духовный мир со своей иерархией. Самое низшее звено в иерархии занимает оберегающий нас ангел-хранитель. Архангелы стоят выше и являются нашими небесными учителями. Михаил – главный ангел, шестикрылый херувим и серафим, архистратик, то есть главнокомандующий небесных сил в борьбе с темными силами. Его чтут христиане, мусульмане и верующие других религий. К нему принято обращаться за помощью и в исцелении недугов, о защите от врагов, о защите в опасные времена своего Отечества, о возвращении воинов из походов. У него просят помощи при строительстве нового дома. Он способствует счастливой жизни, защите жилища от воров и бедствий. По греческим преданиям, Архангел Михаил присутствует при смерти человека и защищает душу умершего от врагов Антихриста на пути к престолу. Он отсеивает грешников от праведников, а также отмаливает у Бога души некоторых грешников, которые при жизни делали хоть какие-то хорошие дела. После сошествия в ад Иисус Христос именно Архангелу Михаилу веряет души праведников для сопровождения их в рай. По откровению святого Павла, Архангел Михаил омывает души умерших перед входом в небесный Иерусалим. Не 100 лет намолено это место. В древности здесь был храм Аполлона, а потом в V веке нашей эры была воздвигнута раннехристианская базилика, на месте которой впоследствии был сооружен главный храм обители или Кафоликон. Главный храм монастыря был построен в IX-XI веках нашей эры. Широко известно предание о возникновении храма и название монастыря. Рассказывают, что однажды в порту Линдоса остановился корабль с неизлечимо больной византийской принцессой. Кто-то из жителей посоветовал отвезти ее в святое место. Там она усердно молилась, обращаясь к Архангелу Михаилу с просьбой о выздоровлении. И вот к ней во сне явился Архангел и сказал: «Мужайся, ты поправишься». По-гречески «мужайся» звучит как «фарси». Византийская принцесса, страдавшая неизлечимой болезнью, чудесно исцелилась водою из источника. Она решила построить храм, размеры которого определялись дальностью броска кольца принцессы. Трудно было среди камней
отыскивать брошенное кольцо. Ищущие люди неоднократно произносили фразы «Думаю, она упала там», «Думаю, она упала там». По-гречески «думаю» переводится как «фари». Еще «фари» можно перевести как «верую». Так и назвали монастырь Фари. По более реалистичной версии, здесь, благодаря прекрасному климату и чистой воде, от тяжелой болезни исцелилась дочь аристократов, и счастливые родители в благодарность оплатили строительство храма и монастыря. Кафаликон, начиная с XII-XIII веков, несколько раз перестраивался. В нем насчитывают 7 или даже 8 художественных периодов, датируемых вплоть до XVIII века. В соборе присутствует аура какой-то немыслимой архаики и намоленности. Неф и купол расписаны уникальными фресками, самые древние из которых датируются XII-XIII веками. Резной позолоченный иконостас и царские врата построены в 1756 году. Но главная святыня монастыря – это большой чудотворный образ архангела Михаила Фаринского, написанный в 1849 году. Неописуемое волнение испытываешь, когда присутствуешь на молебне, совершаемом настоятелем храма на греческом языке. Звучат под сводами храма возгласы «Кирие элейсон, Кирие элейсон, Кирие элейсон». В ответ слышны слова молитвы на русском «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». Удивительно гармонично звучат эти молитвы на языках двух православных народов, молитвы Господу нашему Иисусу Христу и к архангелу Михаилу, шестикрылому Херувиму и Серафиму. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειόν σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Господи помилуй, Господи помилуй. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και πατρός ημών Κυρίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Господи помилуй, Господи помилуй. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και απέσεως των αμαρτίων των δούλων του Θεού, των εντάφθα συνελθόντων, υπέρ υγείας και θείας βοήθειας, υπέρ αυτών υπομεν. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του διαπυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, ίσον και ιεράμονην ταύτην, και πάσαν πόλην μονή και χώραν απόργης λιμού σεισμού καταποτισμού, πυρός μαγέρας επιδρομής αλλοκτήλων εμφυλίου πολέμου και εμφυλίου θανάτου, υπέρ του ηλιανευμένη και διάλακτον γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή και νόσων η καθημοκινουμένη, και ρίσαστε ημάς εξεπικειμένης δικαίως αυτού απειλής και λέησε ημάς. Γιατί δεόμεθα και υπέρ της ακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και λέησε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εθαλάσσι μακράν και η νεοσύλια γεννούν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς, ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομε, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνων πρεσβείες εις Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός
δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Πανουρίου του Θαυματουργού και του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος Κωνσταντίνου του Ιδραίου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Μελετίου του Ενυψενή, των Αγίων Θεοστεύτων Βασιλείων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Σαψών του Ξενοδόχου, που και τη μνήμην επιτελούμε και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσον τη δεήσιν ημών, δόησε ημίν την άφεση των παραπλωμάτων ημών, σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των περίγων σου, αποδίωξον απ' ημών πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Τους πέντε άρχους εν τη ερήμο και εξ αυτών πενεκισχυλίων άνδρας χορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρχους τούτους, των σύντων των μήνων και του έλεον και πληθύνων αυτά εν τη εραμονή ταύτη, εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, και εις τον κόσμο σου άπανταν, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας Χριστούς δούλους σου αγίασον, οδυσίων ευλογών αγιάζων, πληθύνων και τρέφοντας σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και συ την δόξα να απέμπομαι συν το ανάκρο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, πλούσιοι ευτόχεσαν και δύνασαν, Δόξα σε Χριστέ ο Θεός και επίσημον, δόξα σε Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες εις Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Πανουρίου του Θαυματουργού και του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος Κωνσταντίνου του Ιδραίου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Μελετίου του Ενυψενή, των Αγίων Θεοστεύτων Βασιλείων και εις Αποστόλων Κωνσταντίνου και Ελένης, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Σαμψών του Ξενοδόχου, και την πληντερούμε και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. What the
После молитвы нас угостили душистым травяным чаем и вкуснейшим монастырским хлебом, освященным на этой молитве.